Mina folin sai maka'as iha merkadu, impaktu husi ró ne'ebé importa sasán folin sa'e. Iha tinan 2021, Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun Atividade Ekonómika, Sanitária no Alimentár halo inspesaun ba kompañia distribuidór no estabelesimentu sira, tanba simu lamentasaun husi konsumidór sira kona-ba nesesidade bázika folin sa'e iha merkadu. Relasiona nesesidade bázika folin sa'e iha merkadu, Diretór Starking Group esplika, mina folin sa'e maka'as la'ós tanba kompañia mak hakarak hasa'e folin, maibé impaktu husi folin kontentór no ró ne'ebé importa sasán hasa'e ona folin. Aleinde ne'e, folin sasán sa'e la'ós de'it iha Timor-Leste, maibé sa'e mós iha nasaun importadór sira. Ne'e primeiru nia impaktu ne'e mai husi serka folin kontainer. Kontainer natoon ne'e kan folin tun, agora folin sa'e maka'as tan ró tama mai ita-nia atraza loos ka lae. Depois ida fali impaktu kedua ne'e maka hanesan ikus ne'e mina folin sa'e, hanesan impaktu husi serka biodiesel. Entaun ema alihkan hotu ba mina han ne'e, entaun nia serka konsumsi ba ekspor ne'e komesa folin sa'e maka'as iha. Ida-ne'e mak impaktu maka'as mina ne'e sa'e natoon ne'e ita haree ita fa'an 20 dólar por kaixa, litru 5 ne'e, iha haat, 20 litru. Agora ita haree sa'e to'o 28,50 por kaixa, sa'e 8 dólar 50, iya. 5 litru nian. Ida agora uluk ita fa'an ne'e 5 dólar, agora 7 dólar. 7 dólar 50 sen. Signifika folin sa'e la'ós ne'e, maibé husi husi mais ne'ebá. Ita-nia ne'e bainhira stok ne'e ita kan komitmentu tiha ho MCI, CLM. Sira monitoring folin, buat sira-ne'e, ne'e kan ita komitmentu sasán ne'ebé tama mai. Sa'e loron, nia tun, to'o tempu ida sa'e ne'e, nia ida-ne'e mak ita hanesan kontinua fa'an folin baratu ne'e. Bainhira foun tama mai, ita-nia surat hanesan importasaun ne'e kan iha hotu, hatudu sira kan ne'e folin foun ne'e, ita fa'an folin sa'e. Lai Siu Hin mós haktuir, aleinde folin kontentór ho ró ne'ebé sa'e, impaktu mós husi pandemia COVID-19 ne'ebé difikulta kompañia importadór sira hamenus sira-nia produsaun, nune'e halo folin sasán mós sa'e. Agora iha sa'e, iha, uluk ba kunci mós ita foti husi sira mai 16 dólar, 16 dólar, mai ita aumenta selu taxa, ró nian, tau ba ita fa'an manán uitoan, lukru uitoan, fa'an 20 dólar. Agora sira ne'ebá fa'an 26 dólar tiha ona. Ita ne'e mós pasiénsia tenke ser sa'e duni. Se lae ita la, hotu sasán la iha tan. Stok menus loos. Tan produsaun sei impaktu husi serka surtu 19 ne'e, entaun ema servisu mós la maksimal, entaun serka automatikamente folin ne'e diferente hotu. Lae, sasán serka ró nia folin mak sa'e, ne'e kompañia ró mak hasa'e folin. Uluk ita ró, kontainer ida tama mai hanesan 20 feet ne'e, ne'e ita kona 750. Agora 1300. Ne'e sa'e kuaze dobru. Antes ne'e responsavel armazén Perissos, traballadór Fortuna Lorosa'e, no koordenadór Fo Hau Kium Group mós deklara nesesidade bázika folin sa'e maka'as, kauza husi ró no kontentór ne'ebé sa'e. Tuir dadus, mina litru 5 ho marka Bimoli sa'e ba dolar 7 sentavus 75, foos kilograma 30 sa'e ba dolar 16 sentavus 50, foos kilograma 25 sa'e ba dolar 14, masin-midar kilograma 50 sa'e ba dolar 36 sentavus 50. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.